yma. Y syniad ydy fod ni yn rhoi newyddion da i chi o gwaith gymunedol sydd yn digwydd yn Stiniog. Ers 1998 mae gymuned Llan wedi bod yn tynnu at gilydd mewn Cymdeithas Gwelliannau Ffestiniog. Ac yn 2008 mi blanwyd coed yn Cae Bryn Coed. Yn anffodus, mae fandaliaeth mawr wedi digwydd yna. Mae 36 y goed wedi cael ei dorri lawr dros y penwythnos. Ond tydi'r gymuned ddim yn mynd i adael eu hynna stopio nhw. A maen nhw yn benderfynol o cario ymlaen eu gwaith da. Felly, mae Dref Werdd wedi creu tudalen mwyn codi arian mwyn ailblannu ac hefyd gwneud gwaith atgywiro yn y cae. Mae yna 120 o bunnoedd wedi cael eu hel yn barod ac os fysach chi'n hoffi gweld mwy amdan y gwaith neu isio rhoi arian tuag ato, mi wna i rhoi yr GoFundMe islaw. Hefyd mae Glyn Daniels wedi bod yn gyrru fideos i fewn i ni o'r gwaith gwych sydd wedi bod yn digwydd yn y ganolfan gymdeithasol. Dwi'n meddwl bod ni gyd dweud fod ni yn edrych ymlaen i fod yn gofodau gymdeithasol eto yn ein gymuned ac i gallu gweld o yn edrych mor dda, mae hynna yn wir yn newyddion da. Hefyd mae Glyn wedi gyrru fewn bod gwaith yn digwydd ar to y ganolfan Hamdden. Diolch am gyrru fo fewn. Dwi'n meddwl bod pawb yn mwynhau gallu gweld faint o waith sydd yn mynd ymlaen. Mae llafar bro allan wsos yma, tydi o ddim yn y siopa, ond mae ar gael yn ddigidol i chi. Mi wna i rhoi yr link islaw i chi hefyd, ond ewch draw i weld fwy o newyddion beth sydd yn digwydd yn y fro yn fanno. So ni hefyd yn licio diolch i Stephen am gyrru yr lluniau yma i fewn i ni o Stwlan a faint mor dramatig ydy yr rhew ar hyn o bryd. Da ni mor falch o weld y blodau bach yn codi a mae yna arwydd o Gwanwyn ar ymbrynniau. Llwyth o newyddion da wsos yma. Os oes gennych chi newyddion da i rhoi wsos nesaf, mae'n bosib i rannu fo ar broadcast@cwmnibro.cymru. Byddwn ni wrth yn bodda yn clywed eich newyddion da chi. Ond gyda hynna, mi wna i adael chi hefo joc gan Gwawr. Beth ydy ffrwyth gorau y cyfansoddwr Beethoven?